Aprang si nili pen kardom pajirlom nili APHLC Renbudi Vice President ahin pen isi birta kini kapatini jalam tikelalo non kivangji ar koya ciklo nifa inkoira isi arni ilitum APHLC it foundation day arani lo kasi labang so arani ke ilitum east west di mahasau kedo akarbi kedo an akarbi sitame ilitum tinding tumpot alir asam pensitum labang so arani ke ilitum kalon ponang po adim lake longit borjan pachua klamalong lasi ilitum ang proses article 244A mate 6 rule ajapong mithang along ri selong nangji pula so kachesong ang proses asi mate ajapong ke pati labang so ani ke ongdung pen ilitum mulu ke bang ko laki nilihin pen ke lapan si pachini dun no Kardom non ang kileji arko ni bhain ko rai CR ni APHLC Foundation Day Singhason Constituency Borjan Pathua Klamalong si Paman Ponpon Lasi Nenihin Pen Karbi Anglong West Karbi Anglong Lapet di Mahasaw Kidoan Kaya Songjapi Kaya Songjapo Lapen ke Ni kacing pe purun po purun aklimang par gido anstame halabang so arni mate 8 Foundation Day halabang so arni alir alon pe naki bidon jia phansi nangli tum ka do ka be phansame nili nenga klong si pe nang chu phapon Kardom Niman Sinari Sitipi Chilthong Constituency Women Wing Ahin Pian Lamthi Kapachini Pon Nahlo Non Kivangji Arkoy Korasi Ani PSRC Foundation Day Piman Ponji Borjan Nasilito Karbiang Lorat Pension Thomarat Kidu Amta PSRC Kay Lori Kaching Hon Arab Kidu Am Tunta Sakhi Sarfu Pen Kendung Klensar Sakhi Sarla Kidu Ana Tumakhanta Nilitum Bumelin Hinten Pachini Polo Nilitum Amke Hala Swami Nilitum Isitum Betsia Fansi Nilitum Bumelin Hinten Pachini Nilidulong Karlong Kardom non nangkileji nipaing koi raisi ningkan surini raing koi retrok APHLC Foundation Day talon ponji adim laki Singhason Constituency Borjan Pathua Klamalong lapen nangli tumaphan kapachini kang tungalam theke na pahanlo nangli tum Konsurya sai ledus kami nangli tum labang sorni nangchitong pet po pusi nangli tum funding thelo lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dimasara doan kami ini tu cerap dunang, citu dunang, itu alir alon cipi dunang, lasi lapaan kan pensinang itu han paciniram teke lapahan Kardom. Kardom non nangkileji arkoi ni phai koi rai siarani Borjan Pathua Klamalong APHLC A Foundation Day Katalonji labang suarani lo East West di Mahasaw Karbi doan han sitame chitong dun pede phansi tuning lo Kardom Kado kami Karbi Anglong ara doan phan lapen East West di Mahasaw doan tumhan katanri alam the pajelo non nangkeleji ni phai inkoi dai siar ko chiklo hala Singhason Constituency Borjan Pathua Klamalong ilitum APHLC 8 Foundation Day Ketalonji Arni nanglitum fan tuning rilok kado kabe doan sitami hala soa porho ngitong don pet popusi tuning rilok kado non nangkileji arkoi ni phai koi rai si APHLC pen 8 Foundation Day Katalon Ponji lake Borjan Pathua Klamalong lasi nilihin penali tahan sunilike East West kido ana Karbi atum ka chitong rapen nang kusin nilihin tum han sunililo Kardom non kiranji arkoi ni phai inkoi raisi APHLC Foundation Day talon ponpo adim lake
Singhason constituency Borjan Pathua Klam Along. Lasi ne kachinghan East West Dimhausa arat kidoan sitame halabang soarni nang kachitong nun peji afansi tuning rilo kardo. Non nangkeleji arkoi inkoira isi ani APHLC Foundation de Katalon Ponji Adim Lake Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along. Lasi solando arat doan phanta nili hala so ani nilihin pen tuning rilo nachetong nun pupusi kardo non ke bangji arkoi ni phaing koi raisia ni APHLC Foundation de Ketalon Padukon po Adim Lake Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along lasi kecing hon arat ke doa na panta na cetong nun peji pansi chuning rido kardo non ki bangji ni phai engkoi raisi APHLC Foundation de Ketalon Ponpo Adim Lake Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along lapen East West Dimahasau kedoan arat sitame nangachitong dun perji afansi chunhingri iglo kardo non ke bangji episasi foundation de kibiji lake akoi nipai koi raisiani kadangso Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along CD Ponji lasi kado babe ni ilitum kaching hon rapet khai long suara kedoan citong pet pupusi nilining khelo kado babetang citong on pupusi kediri lo kadong nonan ke legi alkoi hai koraisi APHLC Foundation de Singhason Borjan Pathu Aklam Along ini biasa tak doan tak kita on rapet di hansi ni lo kadong non ke bangki ni phai inkoira isi ni EPARC amahan kapathe Katalon Ponji lasi karbi solangdo arat keduan santa nanggun nanggi pusi nili hen pen nang chining rilo lasi nili lamhe si hek pen ington tok Adam non kiwangji tarik inkoira isi ani APHLC amhang kapathe Palon Ponji lake or Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along lasi kaduk kawe solangdo karbi arat atung anta na citong dumpo pusi nilihin pen nang lituntan nang cumiri kono kadok non ki bangji ni phai inkoira isi arni APHLC amahang ke thek arni lasi abima bangke Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along lasi East West Dimahasau akar bi arat ke doa natunta abang su arni nang cetong pusi nili hinpen ni jethelu si Kardom Lili APHLC Women Wing ahin pen kapachini kang tung alam theke lapen lo non nang kileji arkoya cheklo ni phai inkoira isi army APHLC Foundation de Talon Ponji Adim Lake Singhason constituency Borjan Pathu Aklam Along labang suarni Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimahasau arat kidoan atom stame alir alon stame nang litum nang pidun po lapen nang litum sonsuri asai ledo stame nang chitong pet po pusi nang litum pas stame chuning ripon lo lapen nang litum aklim angthar kibi kithi pisar pusar kedoan atom stame songjapi songjapo kedoan atom stame nang litum labang suarni nang litum kengkam nang chijordon po lapen nang litum ardi nang pidun po pusing nang litum kastame ning tri parpik lo lapen ilitum khe lapen longri apartment ilitum chisong rapet na wangnon ilitum chetong dunona kadu ko bivas tame nili than pen lap pachini kang tungalam teke lapen lo kardo Union running basi yang kan union yang presiden ini nili
pen kado kabe kali selang doa cuning rilo non nanti lagi Januari tarik empoi isi ani future situ hande sonde kipe depon lasi kado kabe kali selang doa tuh maka cikong dan erdi hansi cuning rilo lebih panjang kado kabe karbi ang long arat doa na pansitame cuning rilo nibihin pen non nangkeleji alkoy ni paing koy raisi arani it foundation day ketalon ponjia pansi cuning riglo is best di mahasau kedoan akar di tunta hang iglamo citong ikpen nang kedua ber ta hada adim ke lake borjan pachua klamalong adak le citong ikpen nang sop kedu kabe tawang iglamo kasi cuning rilo nang itumpan Kardom non alkoy ni pai inkorai siar ni APHLC Foundation de Katalon di bangsor ni solang doa doa natum nang cetong berpedia pansi kuning rilo adim Singhason Constituency Borjan Pachua Klamalong Kardom non ang keleji alkoy ni pai inkorai siar ni APHLC Foundation de Katalon Japan lasi bangsor ni sulang doa doa natum sitame nang cetong berpedia pansi cuning riglo lake adim bangke Borjan Constituency Pachua Klamalong Kardom non kibangji ni phai inkoira isi arni APHLC amahang ke thek arni lasi adima bangke Singhason Constituency Borjan Pathu Aklamalong lasi East West Dimasau akar bi arat ke doa natumta labang so arni nang cetongun pusi nili hinpen ning cethelu lasi Kardom